Urumuri rw'ibikoko urumuri wino w'ibisambo urumuri umuciye mubwira urumuri wamuraye mubwira urumuri ushobora kubwira urumuri ararumubera abazanye urumuri urumuri. Tugira amahoro, sangwa amahoro, umutekano, ubutungane n'iterambere rimurikiwe n'urumuri rw'amahoro. Abarundi twese dushaka amahoro. Ubwa mbere na mbere nagira mbanze nkengurukire nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye. Ndamukengurukire cyane ku gaseke yarungikanye intwararumuri, eka mbere n'agaseke k'ijambo yatekereye aba intwararumuri ngo baze kudushikiriza twebwe abenegihugu bo ngaha mu ntara ya Bujumbura na cyane cyane ngaha muri komine ya Bukinanyana. Ndabahamagarire rero kuzirikana neza ivyo urongoye intwararumuri, ijambo yarungikanywe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, kuri twebwe indongozi, kuri twebwe twikorera ivyacu mugabo tukaba turi indongozi, eka mbere no gushika mu muryango, aha duhamagarira twese ko tuba urumuri mu vyo dukora, tube ikirori mu gukora ivyiza, mu gukora ibikorwa biteza imbere igihugu cacu ciza c'u Burundi, kugira dukore tuje imbere muri ya mbona kazoza y'igihugu cyifashe mu 2040, eka mbere giteye imbere mu 2060. Mpamagarira rero indongozi nazo zizewe n'abenegihugu gushira mu ngiro iyo ngendo y'uko vy'ukuri ibibazo vy'abatwizeye bibi vyacu, tubatunganirize ataco turinze kubasaba, tube vy'ukuri urumuri rwabo tubamurikire, ariko duhereye kandi cyane cyane kuri ya mahoro n'umutekano. Nsabe rero abizewe kuba vy'ukuri ijisho ry'abenegihugu, ariko kandi n'abenegihugu nabo nyene ntibace basika bwose ngo bazobabere ijisho, nabo tubashire ku ijisho kw'ivyo bariko barakora ari ivyo twabatoreye. Uwo tuzosanga atariko arakora ivyo twamutoreye tumudome ku rutoki, kugira vy'ukuri dusabe baduhindurire, bashireho indongozi zishobora kudutunganiriza. Iki gihugu cacu ntigishobora gutera intambwe mu gihe twese tutabonye neza iyo turiko turaja. Mu gihe umwe wese azobona ivyiwe, akabona ko ikibanza arico gukamisha amafaranga, akabona ko umenga arejeje kubera ikibanza yashitsemwo, aho nta na hamwe dushobora gushika. Ivyo rero nivyo duhamagarirwa twese nk'uko mwavyumvise mu ijambo nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yarungikanye intwararumuri. Nagira ndabamenyeshe rero yuko intara ya Bujumbura turafise ibishobora kuduteza imbere, ariko kandi turafise n'ibishobora kudusubiza inyuma. Intara ya Bujumbura ihana urubibe n'ibihugu bibiri, igihugu c'u Rwanda. n'igihugu ca leta iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Muri ayo makomine 11, amakomine 9 yose arakora duciye mu kiyaga Tanganyika, tugaca kuri Rusizi, tugaca ku Kibira, arakora kuri ivyo bihugu bibiri. Ni ukuvuga yuko ku ruhande rumwe ico turashobora kukivyaza umusaruro mu migenderanire hagati y'ivyo bihugu uko ari bibiri. Ariko bihindukiye gatoyi, umutekano ugahungabana muri ivyo bihugu bibiri, naho haca hagaruka za ngaruka mbi atari nziza zo kuvyaza umusaruro muri rya terambere. Nico gituma nsubiye kubahamagarira yuko twese tuguma twitwararika amahoro n'umutekano, kugira vy'ukuri dushobore gukora ibikorwa tuzi neza ko umutekano ucungerewe, ntihagire uwibaza yuko umutekano uzucungerwa hamwe n'abajejwe kwivuna umwansi canke n'umutekano gusa. Umutekano ni uwa twese. Radio Television.